الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الواحد القهار المنزه عن الشبيه والشريك والأنظار، تفرد بالوحدانية وتقدس في ذاته العلية. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد معترف بالذل والانكسار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى المختار، صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله الكرام الأبرار، سلاما إلى يوم تشخص فيه القلوب والأبصار، وسلم تسليما كثيرا. يا ربي حمد ثناء اشترى بنبري نعمة إيماني أفبه ويا قلت دائما. يا ربي تبكي جيانا مل سر في دنيا سر في بهورية بي وداويا مجي ورابونا مجي سر في بهورية بي. يا رب يا ربي صلوات بخير وبركة سر جنابي حبيبي محمد مصطفى تبدي. يا ربي تقصر فضيلتي بدي مقام شفاعتي شير حق بك. يا ربي تراضيبون أخوة تلسروان دوست و هفالي وي إبريز وقيمة بدا. يا ربي مزنيوان جنابي أبو بكر وعمر وعثمان وعلي تمام صحابيان بتشوكي وان مزنيوان ميريوان جنيوان تجوار عزيبي. يا ربي إيقو جانو مال تلفكرن حتاقو أفدين في أوي قهايا ما. وبعد قالي أهل إيماني أز وصيتها تقوايا خدا عز وجل نفسها خدكم والنوشي رب عالم الدستور إسلامي بيجي ومن يتق الله إنسان يقو أمري خدا بجيبيني ونهيي بجيبيني وخوفا خدي تعالى بالي بيدبي يجعل له مخرجا جهر آستانجي خدي تعالى دري خيري جربتك. قال لي أهل إيماني خدي تعالى عز وجل بحكمتك فشارتي زمان زمانه چتر چه کرنا پیغمبرش پیغمبرا مستر چه کرنا و سال سال خیرتر چه کرنا و جه جهنا خیرتر چه کرنا و روج جروجنا خیرتر چه کرنا جوان روجي جو خدي تعالى عز وجل بخير وبركة کرنا روجا اینه ويتشاوى روجا اینه نروجك مبارك به وخدي تعالى جبوي خاطري قدر وقيمته سورتك مظن وبركة نازل كريت تكون عارة كريمة سورة الجمعة ويتشاوى روجا إيني نروجا خيري بي وروجا إرشادية وتوجيهية. قال لي مسلمانا روجا من بريا، قال لي مسلمانا حفتاكي قلب إنسان باس دقري وكل ما جيبي زنقار دقري يجي دنياي ودردي دنياي ومشاغلي دنياي وعيشي دنياي قلبي إنسان يفاش يفاش تعريد به بجروجة جموعي وقت إنسان تي البر من برا بيروز سكني وأمري خدا وفي خنبري وشرعة بيشد بيجي قهدار بكي تابي قلبي ويناك يفاش يفاش راحت به وقت ملهم البريني بكي وقت اسبريني البيت نخوشيها هان نصاغيها بكي والله ويتشاوى روجا إيني نروجا خيري بي خدي تعالى عز وجل في روجا جمعيدة آدم شكل يا روجا جمعيدة قيامته رابون هيا. قال لي مسلمانا بالاخو بدا في حديث هان قوش إمام بخاري هاتي رواية كرج أبو هريرة بيجي رسول خدا صلى الله عليه وسلم قوتيا أقل روجا إيني بي ملائكة خدا تينا دفي جامية فيكتبون الأول فالأول بيجي اعولتي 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 يا أصدقائي بخمر قلت مثل المهجر كما في الجمعة كمثل الذي يهدي بدنه. إنسان يقول زوتي يعني أو ساعات أزو كنجي ساعات أعولو كان بيديرو ساعات ساعات نه أو ساعات هشت ساعات نه ورا جامية. رسول الله صلى الله عليه وسلم بيجي وقت إنساني دفها كربي قربان والشرج دابي دريا خدي تعالى ده لكن نفس سنتها إيرو من ضابويا تبيني إنسان كيناي رجاء جمعي حتى إمام نهي بكشة من بري أنا هرا هرا أنا هرا قزي أرى الباجير بنرى تبيني إنسان بطال وعطال عمري باغي ودنا أنا حفتي حشتي صال سوكين القحوينة رجاء جمعي مع الأسف تبيني خورتين أو لك عمري وايا الشارشين. Subhanallah. Kanê şeairê Îslamê? Ew mezhara Îslam ne mezhara. Îslam ne kumekî de ya, ne cubbekê de ya. Îslam di muamelê de ye û pêkanîna emrê Xwedê Teala de ye Ezze we Cel. Roja cum'ê ye tu yekî nabîne. Li çarçiyan a, subhanallah. Li qehwan a, li erebadan a, li quntan a. Ma'al esef. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi we sellem ê ku saeta du a were ew mê saet deh. Û weke vî însanî çêlekekê şer jê bikê û diriya Xwedê Teala mesref bikê. Ana çêlekê bike tê çiqas ê kirî bira? Tê 15 20 milyar kirî. O tu vê roja îdê te 15 milyar te kire xêr. Her îd qurbana bide. Her îd. Ê ku saeta siya were ku beranekî şer jê bike. Ê ku saeta xutbê were weke mirîşkê bide. Berî îmam hilkişî minberê. Ê ku vice were îmam dikê herî min ser minberê hilkişê weke hêkekê bidê feqîra. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem dawiya vê hedîsê bêje wextê îmam hilkişê ser minberê milayket defterê xwe kîtabê xwe digirin nema kesî yaz dikin tên hundir û li zikrê, we'zê û tewcîhê irşadê guhdar dikin. Ma'al esef evê ku vice hatê. Vêca îmam xutbê dê û ji nûka çi dismêj girt tuwaletê û ji nûka vêcê rûnê heta sunnetê xwe bike heta vêcê guhdar bike. Û xêr û bereketa roja înê di mînberê de ye. Zatin gelî misilmana mînber alem nemir roja ku mînber kuştin. Alem winda nebû roja ku mînber mir. Alem winda nebû qîz û xort winda nebû roja ku mînber ji goravê derket. Û minber heqiya Xwedê Teala ser newê gotin. Û minber bû meslehet û bercewendî. Minber ne cihê vaya. Minber cihê gotina şer'a Xwedê û pêxemberî wî ya. Ji vê ewkê alem dûrî minberê ket. Ji vî alemê dûrî alima ket. Ji vê ewkê alem qîmetê roja înê nizanê. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi we sellem. Leyentehiyen eqwamun an wed'ihimul cumu'a Bijî hinek hene terka vê adeta kirêt û nebaş terk bikin ya nana Xwedê Teala xitma xefletê li qelbê wan bixe. Ew leyextimenallahu ala qulubihim Însanê ku terka vê adeta kirêt nekin ku roja înê nayêne camiyê yan zû nayênin, Resûlullah dijî bile terka vê adetê bikin, leyekunenne minel gafilîn, wê roja qiyametê ji gafila bin. Îmamê Buxarî û Muslim ca din ji hedîsa Pêxemberê ummetê sallallahu aleyhi we sellem Resûlê Xweda gotiye men igtesele yewmel cumua ê roja înê lefza Muslim e ne Buxarî ye Muslim ji Ebu Hureyra ê ku roja înê xwe bişoyê Hat, çi Xwedê Teala kire qismetê wî, sunnetê xwe kir. We dena minel îmam, nêzîkî îmam bû, nêzîkî minberê bû, sira ewil ya duwa ya siya, thumma ansat, guhdar kir, Ghufira lehu tilkel cumua we ziyade thalathu eyyam. Gunhê wê înê timam efû bûn zêdebûna sê roja jî. Yanî dih roja hatina camiyê gunhê te efû dibin. Wellahî ez ê ana hedîsekê bêjim. Ev hedîsa ku em bêjin ha wellahî kerameteke ji min û ji te re ye ku ev hedîs were gotin. Kerameteke mezin e ev hedîs îro were gotin. Û mizgîniyeke mezin e. Û mijdeke mezin e. Û xêreke mezin e ev hedîs ana were gotin. Ev hedîs ê ku dibêje Ewsê kurê Ewsê Theqefî ye, ê ku rîwayet kiriye Îmamê Ehmed Mesnedê xwe de û Hakim kîtaba xwe El-Mustedrek Ale's-Sahîheyn. Guhdar bike çi dibêje, bê çiqas keramet û çiqas qîmetê vê rojê heye. Û însanê gotê Aleyhisselatu wesselam bêje men men xessela wextesel lefza hedîsê ev e men xessela wextesel mana xessela çi ye? Îmamê İbn Hecer el-Esqelanî dibêje çi? Bêje sehabiya roja înê ewil serê xwe dişiştin. Bi kirêm bû, kafûrê bû, ka çi îlac bû ewil serê xwe dişiştin. Îro sabûn e. Û ji teraq kirin, şed kirin. Ev bêje xessele, tekîda serî eyriye. Tekîda serî eyriye ewil bişo. Wextesel laşê xwe. Ev xilas. Thumme bekkere webteker. Bêjê zû rabû zû hate camiyê. Îmamê Şafiî qewlekî wî heye kîtaba El-Umm bêjê bekkere webteker însan roja înê mêja fecrê bike nerê malê heta mêja xwe bike ranekeve. Herê malê cake destpêja xwe bigire û were camiyê cumu'ê. Ev mana bekera û bteker. Hate camiyê ثم انصت كانت ثم مشى ولم يركب. Ev gotinaha taybetî. Pêxember bûye sallallahu aleyhi ve sellem meşî û siwar nehat. Siwar nehat. Zemanê berê hes bû û çiqa te'b bû. Îro erebe ne. Meşa welem yerkeb. Meşî û siwar nehat. Kanet lehu bikulli xutwetin ecre senetin bisiyamiha ve qiyamiha ve salatiha. Dibêje fehm ke ji te re. Kurmancî ji te re bêje. Ji însanê roja înê were ser nigê xwe bimeşê û siwar nehat her gavekê bidê were camiyê xêra salekê bi mêja wê û sedeqê wê û rojiya wê. Allah Allah ez ne got bêjime elên peya were. Na te anî ereba xwe neyne devî derî camî en az deh gav bimêne. Deh 20 gav bimêne ji wî tu wê ecrê hasil bikê. Însanek kîlometrek hebê bila peya were. Ji wî xatirê ecra gavekê. Ev kî dibêje? Hebîballah dibêje, Resûlullah dibêje. Her gavekê biner çiqa roja înê xêr e. Çima ji me re nabêje? Çima ji me re nayê gotin? Çima bi hedîsê hat deftera de maye? Çima di kîtaba de maye? Çima di singa me de maye? Hakim û Ehmed vê hedîsê ha her gavekê were camiyê roja înê zû hat peya meşî siwar nebû salek bi rojiya xwe û li mêja xwe û sedeqa xwe. Tebarekallah. Kerameteke mezin e wallah. Abdullah ibn Mes'ûd sehabî pêxember e. Ji însanê roja înê neynûkê xwe biqisênê bine tiştekî wilo sivik çiqas xêr tê dê. Ana guhdar ke vê gotina tê ji nû bibihîzê. Tê ji nû gotina bibihîzê. Lakin veşartîne zêr in em lê bigirin va zêra bigirin. Abdullahê Mes'ûd bêjî însanê roja înê neynûkê xwe biqisênê her neynûkek nesaxîk ji laşî wî derkevê dermanek şûna wê da. Subhanallah. Îbnul Qeyyim kitaba Zadul Me'ad Binir ev nakê ev alimekî hebîkî ji diha ye. Dibêje roja înê Xwedê Teala izna rihê miriya dê tê ser mezela. Bêjî însanê ber wa ve çê wa nas dikin. Ê silav dikê wa wa nas dikin, ê ku tê ser wa nakê dua dikê wa nas dikin bêtir naskirina wa ji dinyayê. Bê çawa birê te li dinyayê tu nas dikirî, li ser mezela roja înê bêhtir te nas dike. Îbn Ebî Dunya kîtaba xwe El Menamat dibêje Min Asim Cuhderî di xew de dît. Asim Cuhderî got min dît, got min got halê ew bû çi? Got wela roja înê em kom dibin, em têne cem Seydayê Ebû Bekr El Mezenî, em qala we dikin ka hûn çi dikin û çi nakin. Got Subhanallah roja înê û cem û haya got a roja înê cem me haya û ruhê me tê ser mezela em zanin kî tê û kî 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 dua dike em zanin va tişta. Gelî Musulmana Ebu Talib el-Mekkî di kitaba Qût el-Qulûb jê roja înê roja xêra ye. Însanê ji vê xêrê mehrûm ma xêreke mezin jê çû wallah. Heta mirîna razî nizan roja înê heye. Lê mixabin sax in, sax in û nizan în heye an tune ye. Nizanin. Nuzhetul Fudala Nuzhetul Fudala yekî helê Xwedê hebû. Her roja înê piştî mêja sibê çû nav mezela. Ê Xwedê Teala ehlê ehlê îmanê keşf dabû wan. Çû nav mezela goxtî çû jî go qamçî wî ruhnahî jê çû. Giha nav mezela go her xwediyê mezelekê ser tirba xwe sekiniye ruhî wî. Go min ecêb mayê got Subhanallah. Go min çi dikin vê derê? Go Xwedê Teala izna me daya lê kes me nabîne illa însanê go qelbê wan temîz. Go hûn zan roja înê heye? Go em zanin heye. Û em zanin teyrik roja înê çi dibêje? Evî mirî dibêjin. Yê. Nusretul Fedala. Ev ehlê Xwedê got çi dibêje teyrik? Got dibêje selamun selamun yewmun salih. Bêje teyrik roja înê dibêje tivîk dibêjin xêr û bereket xêr û bereket vê roja bereket. Subhanallah. Roja înê Xwedê Teala gotiye çi? Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumua Ya gelî Xwedan behwerî Wextê dengê azana înê hat berê xwe bidin camiya we zerul bey'. Terka ticareta xwe û dikanê xwe û malê xwe bikin. Ehlê fiqhê dibêjin, Bey'a roja înê mun'eqid lakin heram e. Ew bey'a he heram e. Bey' dibe lakin heram e tu wê bey'ê bikî wê saetê. Guneh e ew bey'a han. Xêr û bereketa wan pera tune dikana xwe bigire. Îşê xwe terk bike. Tu çi îşî dikê, çi meslekî dikê qepat ke. Tu li Buxda bazarî, tu senayiyê, tu li organîzê qepat ke were camiya xwe. Fes'ew îlâ zikrillâh Berê xwe bidin cihê taetê, cihê îrşadê. Ve zerûl bey' Mana zerû bavêjin, dinyayê bavêjin. Zâlikum xeyrun lekum Ji we re xêrtir e. În kuntum te'lemûn Eger hûn zanibin. Resûlê Xweda salla aleyhî we sellem roja înê yek hate di vê camiyê anoz kir. Got werin filan tiştî, werin filan tiştî, sehabî çendak man, pêxembera, giş çûn. Rabû Rabbê alemê ev ayeteha nazil kir. Feîzâ terekûke qâîmâ. Wextê ku dîtin û çûn ticaretê û terka te kirin, Qul mâ indallâhi xeyrun minetticareti wellehû wellahû xeyrur raziqîn. Ku ji wan re bêje, ev mêja hûn hatî ji malê we çêtir e. Tu bereketê dixwazî were îna xwe. Tu saxlemiyê dixwazî were cumûa xwe. Tu huzûrê di mala xwe dixwazî were cumûa xwe. Tu dixwazî Xwedî Teala rizqê te ferah bikê were îro. Dawî de gelê Mislimana Pêxember gotiye salla aleyh we sellem fî yewmil cumu'etî ev hedîs cim Îmamê Muslim û Buxarî roja înê saetek heye la yuwafiquha ebdun muslim yes'elullaha min xeyrid dunya wel axire illa a'tah roja înê saetek heye Tu çi bixwazî ji dinyayê û axretê Xwedî Teala bidê te. Ev saet kengî ye? Pêncih qewl di vê di vê qismî de hene. Ez ê qewlê çara pênca bînim. Diya me Aîşe radiyallahu enha bêje ew saeta roja înê ku dua mustecab e, saeta azana sibihê ye. Mirov dua bike. Roja înê azana sibihê. Ebû Ebû Emam el-Bahilî bêje saeta ku mêja nîro xutbê dibe. Ibnu Ebbas û Ebû Hureyre Radiyallahu anhu bêje saeta îmam derkeve ser mînberê dua bike. Hesenê Besrî, Ebû Henîfe bêje ew saeta dua qebûl dibe roja înê nabeyna mêja esrê û mêja muxribê de ya. Got alem meşgûl im dinyayê. Gelî bira miqatebin mêja înê û ji wa însanan re got bêjin ev ê nayêne cumua û cumua xwe nakin bê Resûlê Xweda ji we re gotiye û terka vê adeta ha nekin Xwedê Teala wê stempa xefletê li qelbê wan bixê ha wê muhra qelbê li xeflê we bixê û qelbê we jî bimrê Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê aşiqê roja cumuê aşiqê minbera înê aşiqa xutbê aşiqê zikrê Xweda Xwedê Teala me nenivîsê ji xafila, ne ji însanê raketî. Xwedê Teala me şiyar bike. Xwedê Teala dîn me şêrîn bike ya Erhemerrahimîn. Aqulu ma tesme'ûn we estagfirullaha li we lekum feya fewzekum men estagfertumullah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله معاشر المسلمين برای دریا ایمان و ریا بهوریه از وصیتا خدا عز وجل لودكم لوا مقاتبن الفرض خوا الميجي خوا انسانك ميجا خود درست بكي اف ميجا هان منعويش فحش ومنكر بكي والله انسان يقول ميجا يبوسي بور وبو عادات نبو عبادات وك حالي ما ايرو والله يزور حالي ما راس باخلاقي ما باش بقالي مسلمانا حديث درباس بي رسول اكرم بيجي رجائيني ايجو بمري يعني ايفاراوي امن من فتنة القبر ايش فتنة قبري خلاص بي انسانك نل ميجدكي ونرو جي دقري ونرو جائي تي خطبه في جوي بمري وإن تعزياوي بأب إنسان مزجيني جرا والله اج عذابي قبري خلاص تو كتي مثلا ويدا تو كتي مثلا ويدا تو زارين دنيا تكر روجا خطبة ديتيا تجمع ديتيا تجمعات ديتيا تلمجا خودتي مجاوي كريا نعم من ديتيا اتشاوا في انسان معصوم كين فتنا قبري نبينا فتنا قبري ايجو جي خلاص بي. Ew tirs û mital û dehşeta wê ne. Însanê ku tê cimûê û miqatê li cimûa xwe. Ez mizgînîkê bidime wan însana ku ehlê Xwedê bê roja înê bimire yan sibeha wê, êvara wê yan piştî wê sebtê sibeha wê ne. Xwedê Teala hewza wî ji fitna qebrê dike. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel mirina me jî dawiya jiyana me li vê heyata hanê li ser vê meqamê ha bê di rojeke me'lûm mubarek de bê. Amîn. Inna Allah ve melaikete yusallûne alen nebî ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala âli seyyidina Muhammed kema salleyte ala Îbrahîme ve ala âli Îbrahîme inneke hemîdun mecîdun ber. Dua bikin gelî birayê bi qedr û qîmet Xwedê Teala me jî bide xatirê duayê we. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم نعوذ بك من قلب لا يخشع Ya Rabbî tu muhafazeke ji wî qelbê xewfa te nekeviye ya Allah. Wa min ilmin la yenfa ew ilmê feyde nedî tu hefza me jê kê. Wa min qelbin la yexşa wa min eynin la tedma hefza me ji wan çava bikê ku hêsir ji tirsa te newêne xwarê. Wa min nefsin la teşba Hefza me ji wê nefsa ku têrxwarina wê tund nebe hefza me jê ke ya Allah. Ya Rabbî ne'ûzû bike minel hemmî wel hezen hefza me ji gîngî xemgîniyê bike ya Rabbî. Hefza me ji huznê bike ya Rabbî. Ji kul û derd û miraqê dunyayê bike ya Rabbel alemîn. Allahumma erhamel muslimîne ya erhamel rahîmîn. Keyfe ma şi'te we keyfe ma şi'te ya erhamel rahîmîn. Ya Rabbî vê saeta roja cumûê tu destê me vala venegerîne, tu duayê me qebûl bike. Ya Rabbî tu mêja me qebûl bike, tu cumûa me qebûl bike, tu bereketa cumûetê li me û cemaeta me bike, tim mamê ehlê îmanê bike. Ya Rabbî tu vê saeta rê înê tu gunehê ehlê îmanê efû bike, tu nexweşê wa û nesaxê wa saxlem bike, tu gunehkarê wan hîdayet bike, însanê ji riya te dûr ketî tu wan nêzîk bike ya Rabbî. Qîzê me taybetî û xortê me taybetî ya Rabbî tu rehmê nazilê dilê wan bikê tu wan vegerînî ser cilika hîdayetê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî tu bi qedrê navê xwe bikê ya Erhemerrahîmîn. Tu musîbeta me nexê dînê me û nexê behweriya me ya Erhemerrahîmîn. Hefza me ji guneha bike û me jê dûr bike wek dûrketina erd û ezman. Dê û bavê me efû bike, zarokê me salih bike, xwişk û birayê me halê we xweş bike, çi însanê qesda vê camiyê kirî ya Rebî tu miradê we ji xêra bike, tu ref'a belayê û def'a belayê ji we û malê we bike, me û we tevda heşr û mehşera me bin beyreqa Seyyîdê me Muhammed Mustefa bike ya Erhemerrahimîn, ji destê wî ava hewdê Kewserê bidê me amîn. Innallaha. يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.